Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Ийгиликке ийгилик пен кайтар» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Асан Наймановтынъ «Балдай таьтли соьзлеринъ» деген ятлавын. Кирпиклеринъ кайкалап, касынъ-коьзинъ кыйылган, шындай кара шашларынъ калай аьруьв йыйылган. Куьннен тийсе саьвлелер, шам янады басынъда, тап алтындай йылт этер кара кайтан касынъда. Тап юлдыздай йылтанлы, суьйим толы коьзлеринъ бередилер йылувды балдай таьтли соьзлеринъ. Ах, ногайым, кешир мени, йылай калсам бир ерде. Не этейим, сенсинъ меним юрегимнинъ тоьринде. Ногайдынъ ери коьп эди, оькинишке, аз ер калды. Тоьсинде малы коьп эди, олардан энди не калды? Ногайдынъ саны сан эди, сансызлар санап болмастай. Колында мадар бар эди, мадарлы енъип болмастай. Ордамнынъ явы коьп эди, йыйганды бузып болмастай. Ишинде дава мол эди, бузганды йыйнап болмастай. Ногайдынъ куьни бар эди, баскады кулы эткендей. Ногайдынъ куьни бар энди, куллары ога куьлгендей. Баьтирли ногай ким эди, оькирип турган аювдай? Баьтирсиз ногай ким энди, оькирип калган баладай? Тарихли ногай ким болды, такырга баткан кайыктай? Тарихи онынъ не болды, иесиз калган байлыктай? Ордамнынъ басы хан эди, олтырып соьзин айтаган. Ордамнынъ иши халк эди, куватын яйып яшаган. Ордамнынъ басы ким энди, халкымды йойып болмаган? Ордамнынъ иши ел энди, бозлавын айтып коймаган. Язлыктынъ ийиси тоьгерек якты курсап, бийлеп алган. Курт-кумырска каты уйкыдан уянып, йылы куьнлердинъ келуьви мен оьз ислерин аьрекетлеп басладылар. Маьмет те колына тырнавышын алып, оьз азбарында, кора туьбинде орнаскан бир ампата кадер калган пишеннинъ тоьгерегин тырнап турган шакта, конъысы Куванайдынъ каралдыга калай тез ок кирип келгенин ол сезбей де калды. Куванай Маьметти коьрип былай дейди. «Маьмет, — дейди, — ол ана былтыргы каты явынлардан сонъ болган баьле-казаларга, опыраган меканларга, сув алган бакшаларга, манъазларга деп советке бир кесек акша туьскен экен. Сонадан себеп уьйлеге дейим советке барып, акшаларынъызды тез ок алынъыз деп мага соьле тил сокканлар», — дейди кыскаяклы, тынысын каты ала берип. Сол хабарларды Маьмет эситип, уьйге аяз болып кирип, керекли маглуматларды алып, советтинъ орамына карап зыранълап йоьнейди. Тынысы битип, Маьмет советтинъ меканынынъ ишине киреди. Меканнынъ иши болса тып-тынык эди. Кишкей боьлмединъ эсигин кынъырайта берип ашып, бир яс кызалактан Маьмет сорайды экен: «Сув баьле-казасыннан болган зыянлыклар уьшин, кызым, акшады каерден алмага болаяк?» — дейди ол. А кызалак болса, куьлемсирей берип, былай дейди: «Акай, бизде онадай хабар йок», — дейди. Оны эситип, Маьмет конъысы Куванай оны алдаганын анълайды. Экинши куьн конъысы Куванай Маьметти коьрип, саркылдап куьлеп, былай дейди: «Маьмет конъысым, туьневин болса апрель айынынъ 1-нши куьни эди», — деп, ол яне саркылдап куьлейди. Экинши йылында да Маьметти сол конъысы апрельдинъ 1-нши куьни мен сыйырынъ эгиз бузавлаган деп алдайды экен. Уьшинши йыл Маьмет те 1-нши апрельге конъысы Куванайды мен де алдарман деп оьзине соьз береди. Янъы йыл келуьви мен сол вакытта капелистен Куванайдынъ косагы арбадырак яшавдан таяды. Бир кесек заман озады. Мине, буьгуьн коькек айынынъ 1-нши куьни. Уьйлеге табатын Маьмет эректен карап, конъысы Куванайдынъ туькеннен авыр юклер мен шыкканын коьрип, касына барып, дорбаларын уьйге аькетпеге ярдамласады. Каралдыга кирип, дорбаларды эсиктинъ янына салады да былай дейди: «Куванай яным, сага бир айтаяк соьзлерим бар эди. Мен сени коьптен бетер яратканман. Эм соьле, аьллер де аьтет сени келисип туры». «Йок, йок, Куванай шыракшым, мен сени асыктырмайман. Косагымнынъ уьстине ябылган топырагы да ятыссын, бир йыл да озсын, мен де куртканнан айырылайым. Сонъында деймен, бир йылдан сонъ экевимиз бас коссак, калай коьрер эдинъ?» — деп Маьмет Куванайдынъ колын ысылап, йылмайып сорайды экен. Сол хабарларды эситип, Куванай ян-янына карайды да, давазын да бираз тоьменлете берип, былай дейди: «Маьмет кояным, уа бир йылга дейим де неге сакламага керексинъ?» — дейди ол. Сол соьзлерди эситип, Маьмет шеги катып куьлейди. «1 апрель, 1 апрель», — деп куьбирдене берип, аягын басканын коьзи коьрмей, уьйине карап, саркылдап куьлей берип йоьнейди. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз «1 апрель» деп аталган куьлкили хабарды. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз «Келиншектинъ тоьркини» деп аталган куьлкили хабарды. Маьмет, конъысы Кыдыралидинъ сынъар улы, озган кеше Янбековларга кыз туьсирген деген хабарды эситип, соларга «Хайырлысы болсын, келининъиз» деп айтпага асыгыслы келеди. Уьйге кирип келсе, уьйдинъ иши конакларга толып, лакырда куйып турлар. «О, салам алейкум, конаклар! Хош келдинъиз, ювыклар! Бес келдинъиз, кардашлар! Кыдырали конъысым, хайырлысы болсын келиншегинъ, хайырлы саьатке келсин келининъ», — деп, Маьмет баьриси мен де саламласып, колларын алып шыгады. «Сав бол, сав бол, Мамет, ювыгым. Сага да сонадай ийгиликлер йос болсын», — деп, артынсыра Кыдырали де Маметке оьз разылыгын билдиреди. «Каяктан алдынъызды келиншекти, кайсы ырувдан аькелдинъизди келининди?» — деп, Мамет конакларга карап сорав береди. «Уа, узакка да бармай, Славик, мына Эвакай авылындагы аны айттырылган знаменитый аксак заготовитель Ар Бадырактынъ кызын озган кеше акашып, Янбеклерге туьсирди», — деп, суьйинишин ясырмай хабарлайды. «Ар Бадырактынъ кызын алгансыз со ма?» — деп, Мамет бек сейирсинеди. «Аьше, Ар Бадырактынъ кызын туьнегуьн аькелгенмиз», — дейди. Сол хабарларды эситип турган Кыдыралидинъ пишеси Марьеш байына карап былай дейди: «Уа, сен алжыдынъ ма, Кыдырали? Аьдемди коркызып кайтип хабар айтасынъ сен? Славик Ар Бадырактынъ кызын акашка йокты да. Славик ясым Ар Бадырактынъ кызы ман ашык эткени уьшин алаякка калганда Ар Бадырактынъ аьптеси Ынжыбийкединъ кызын серместирген», — дейди ол. «Ынжыбийкединъ кызын алып келгенсиз со ма?» — деп, Мамет бек сейирсинеди. Байы ман пишесининъ арасында сол заманда Кыдыралидинъ аьптеси Зылика туьседи де былай дейди: «Уа, Марьеш келиншегим, болмаганда сен баскаша неге айтасынъ ды? Славик туьнегуьн Ынжыбийкединъ кызын аькелген йокты да, ол Ынжыбийкединъ аталары бир, аналары баска болган онынъ синълиси Тоташтынъ кызын аькелген», — дейди. «Тоташтынъ кызын акашкансыз со ма?» — деп, яне сейирсинеди Мамет авызын ашып. Сол вакытта: «Мама, — дейди Зыликадынъ кызы Байдымат, тура анасынынъ коьзине карап, — Славик туьнегуьн бизим тоган ман бирге Тоташтынъ кызын тувыл да, а Тоташ пан бирге эгиз болатаган онынъ косагы Боташтынъ кызын акашкан, — дейди. — Эм аькелип Янбеклерге туьсирген», — дейди. «Бизим Боташтынъ кызын акашкансыз со ма?» — деп, Мамет авыз ашып яне сейирсинеди. «Уа, Боташ меним нагашы акамнынъ келиншеги болады да». «Токта, токта, о заманда Славик онынъ кызы Ботагоьзди акашканы ма аьше?» — дейди. «Аьше, келиншектинъ аты Ботагоьз, Ботагоьз, — деди туьнегуьн келген баьри конаклар. — Ал аьше, Мамет, — деди уьйдинъ иеси Кыдырали Маметке карап, — мине сизге де ийгилик келип туры». «Хайырлысы болсын, Мамет киевинъ», — деп, Кыдырали сийрек сары тислерин тыржайта берип, «Я!» деп саркылдап куьлейди. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз «Келиншектинъ тоьркини» деп аталган куьлкили хабарды. Баалы бизим радио тынълавшыларымыз, соьле сизди Юсуф Сазаруковтынъ «Бирев оны эситпесин» деген эртенгисин тынъламага шакырамыз. Соны ман, кишкей сабийлер, радиоприёмниклеринъиздинъ янына ювык эм эрувли олтырынъыз, биз эртенгимизди баслаймыз. Бурын-бурын заманда яйдак шоьлдинъ кырында, данъылдынъ ортасында, сув тоьрменнинъ касында Шалт Шегертки деген авыл болыпты. Сол авылдынъ аьдемлерининъ кызганшыклары, обырлыклары бириннен бири озып, сонъында аьвдейликке айланатаган эди. Эне сол авылда оьмиринде болмаган аьжейиплик тувылыпты. Ол аьжейиплик тек Шалт Шегерткиге тувыл да, баска авылларга да еткен экен. Авылдан авылга, атадан балага, аьйеден йиенге коьшип, бизим куьнлерге мага да еткен. Айтаягым, бир айдынъ бир куьнинде Шалт Шегерткиге бир аьллевшин келеди экен. Аш, яланъаш, арыган-талган аьдем. Авылда тоярман деген болса да, эш биревден бир туьйир зат таппай, шокырактан ювынып, аш карнына сув ишип олтырыпты. Сув ягадагы теректинъ салкымында тыншайып кетейим деп турганда, онынъ янына авыл байларынынъ энъ байы Серкебайдынъ кызы келе койды. Акай, я акай! О не? Куьнинъ яхшы болсын, акай. Яхшылык коьр. Каяклардан келесинъ, акай? Яханемнен. Ва, неге шамгалайсынъ? Шамгалмайман, соравынъа явап беремен. Аьше, онда явап болатаганын, яханемнен аьдем кайткан деп оьмиримде де эситкен йокпан. Аьше, не этейим? Сен эситпеген затлар дуныяда бек коьп. Тоба, тоба, яханемнен кайткан сондай енъил болса, калганлар неге кайтпайдылар? Енъил деп ким айтады? Онда акша керек, бек коьп акша. Акша ма? Аьше, яным-ав, акша, аьли уьстинъдеги кийиминъди де бермеге керексинъ. Болмаса сени тегин йиберейим деп тур. Мен де оьмир-оьмири аьлевшин болып юрген йокпан. Терекли Шонкыр авылда бек бай аьдем болып яшайтаган эдим. Ля, Ибрай, неме затлар айтасынъ? Акка да уьшинме сол затлар? Аьлбетте, уьшин, сени алдамага мен не хайыр коьрейим? Келимди ким биледи? Инанмасанъ, инанма. Мен кетейим. Ал, яхшылык пан кал. Яхшы йолга бар, мен де барып анамга бу хабарды айтайым. Сол соьзлер мен Серкебайдынъ кызы уьйине ювырып барып, аьлевшиннен эситкенин анасына экпей-тоькпей айтады. Анасы басында инанмай, куьлейди. Сонъында эки коьнъил болып, аьлевшинди тавып аькелинъиз, дейди. Бир-эки такыйкадан аьлевшин байбишединъ уьйинде болады. Хош келдинъ. Кел, шык тоьрге. Кызым, кала ас аькелеш конакка. Сав болынъыз, Алла разы болсын сизге. Ля, Алла да сол саьатлей мага разы болганын не эткенмен дав? Яне конакты сыйлайтаган аьдетимиз курыганы. Кала, мынав балдан уртлаш. Эх, эне суьйтип. Мына эттен де бираз кабаш. Бек сав болынъыз, байлыгынъыз оьсе берсин. Уьйдинъ иеси кимди? Уьйдинъ иеси белгили аьдем. Вай-вай, ыржак тамгадынъ, занъыраган кыржак оьзегининъ, явлары коркытатаган оржак тукымынынъ айтувлы улы Серкебай. Аьше, карындас, Серкебайдынъ савлыгы берк болсын, сыпыранъыз сосы арув кыздынъ тойына шыксын. Авызынъа май туьссин, ийги аьдемнен ийги соьз эситесинъ. Сенинъ ийгилигинъ уьшин болар тагы Алладынъ суьер кулы болганынъ. Алладынъ суьер кулы экенимди билген экенсинъ. Аьше, соны эситип тувылма сени уьйге шакырганым? Бир сораягым бар. Сора, карындас, бир де тартынма. Яханемнен кайтканынъ уьшинме? Ол уьшин, уьшин. Ах, былтыр Асанымыз оьлген эди. Асан дегенинъ ким эди? Тунъыш ясымыз эди. Ах, кара боран, таза бойлы, сынлы, кайдай арув яс эди. Тек бираз опан эди. Асан дейсизме? Асан, Асан Серкебай улы. Токта, ойлайым. Асан, эге, коьргенмен. Ай, кайда коьргенмен? Кайерде? Яханемнинъ авызынынъ туьбинде. Ах, сени Кудайым Аллам, акша дейсизме? Коьп керек пе экен сол насипсизге? Кайерде де куллык акша, коьп берсенъ, тез бередилер. Мине мен шыгаяк уьшин болган акша да етпей, уьстимдеги кийимлерди де шешип, сосы кыркылдакларга оранып шыктым. Яханемнен кеткинъ келсе, этпейик затынъ барма? Меним насипсизим мунъайып тур дейсинъме? Ога акшады кайтип еткерейим экен, аьше? Кел, атанъа конак, меним каьрибиме аькет та акша. Мен Асанымнан неге кызганайым? Кереги такым берейим та. Алла разы болгыр, тилеймен, аькет та. Мени яханемге тагы да йиберейик боласызма? Кой, онда бара алмаспан мен. Ля, Алланъ йогым, мен сага яханемге бар демеймен те. Авызынъ туьбине барып, Асаныма акшады бер де кайт. Энъ явымды йибермесем мен онда. Каьрибимнинъ куьни не болаякты? Оны билмеймен. Кел, оьлгенлеринъ янынъ уьшин, кел, кулынъ-курманынъ болайым, савапты. Тилим кышып, кайдан кайтканымды бу кызга неге айттым да-ав? Сеннен кутылып болаяк тувылман. Лебиз экенсинъ. Билип кой, барсам, сен уьшин бармайман, Серкебайдынъ ата катери уьшин бараман. Ай, Алла разы болсын сага. Ай, сав бол, бараягынъды билип тур эдим. Танъ аьдем экенинъ шырайынънан да коьринип тур. Мине сага бир тулык алтын, мине кийимлер, кийин, тартынма. Ля, арув кийимлер оьзинъе бир арув ярасады экен. Кала, мынав белбавды тагып караш, атасынынъ камасын да тагаш белинъе, так, тартынма. Асанымнынъ алдына асынып, тагынып бараш. Асаным бери якка шыкса, белки, оны да кийиндирерсинъ. Кийиндирермен. Аьше, курманынъ болайым, бар энди. Яхшы йолга. Сен де, кызым, атанъ келсе, суьйинши тиле. Не суьйинсенъ, соны этер. Аьлевшин болган затка бир инанып, бир инанмай, эки аягы ер баспай, йолга туьсип йоьнеди. Кызы ман анасы уьйде каладылар. Бираз заманнан сонъ анъшылап кеткен Серкебай да уьйге кайтады. Суьйиншиге не берейик сонда? Хайыр ма? Коразынъ йымырткалады ма? Суьйиншиге не берерсинъ? Эртен-бирсигуьн Асанымыз кайтып келеек. Уьйинъ соьнмегир, не соьйлейди бу? Оннан аьдем кайтпайтаган, имансыз. Соьйлеме не де болса соны. Мине коьрерсинъ, кайтпаса, авай айташ, кайтсак та да. Алжыганым сосы кыз. Бир де алжыганы йок. Аьше сав аьдем сондай затлар соьйлейтаганым? Ана дуныядан аьдем кайтып эситкенсинъме оьмиринъде? Эситкен тувыл, аьли коьргенмен. Мен коьп болмай булайдан шыгып кетти. Аузубилля, не соьйлейдилер сосылар-ав. Яханнемнен кайткан аьвлиешин соьйле-соьйлеп бизден шыгып кетти. Пишеси болган затты баьрисин де тизип айтады. Сабыр бол, акасы. Суьйинсенъ де, ишинънен суьйин. Аьли коьз тийгистип олтырырсынъ. Оннан да артта алдына карамай бугады сой. Алладынъ ийгилиги мен эртен Асанынъ сени кушаклар. Аллай ярылгай эдинъ сен, Асан мени кушакламастай. Оннан алдын кара албаслы сени кушаклагай эди. Кайдай бир казынамды ялпайттынъ, алты эмшектинъ кызы. Сеннен шыгар не шыкса да, буга сой дейди-ав. Токтанъыз, кышкырманъыз. Авырув ишинъизге. Бу маскаралыкты кимге де болсын айткансыз ба сиз? Э, айткан йокпыз. Айтсанъыз, тилинъизди кесермен. Оны бирев эситсе, оьмирге селекейге. Кайсы якка кетти со бирев, яханнем туьбине туьскир? Кубылага, кубылага карап кетти. Кайтпаска баргыр. Артыннан етип, елкесин уьзермен мен онынъ. Сиз уьйден шыкпанъыз, тилинъизди тыйынъыз. Тьфу, наьлетлер! Энди аьллевшин артыннан кувганды эситеди. Бу Серкебай болар. Етсе, ол меним думбижимди куяр. Аьли оьлтирмесе аьруьв. Кайтейим экен-ав. Яр янында ямпайып сув туьйирмен тур экен. Аьллевшин сонда киреди де ясырынады. Эхей, бу алсувдырда меннен ясырынып кутылаяк даьмеси бар-ав. Эй, угым, мен сени туьйирменнинъ ишиннен тувыл, ердинъ йыртыгыннан, яханнемнинъ туьбиннен тавып шыгарарман. Коркпа сен. Туьйирменге киреди. Сол арада бу ерге Серкебай да етеди. Кара тагы бу яманды, зыртлама да шык мунда. Астофиралла, не бек каранъа эди бу бос калганнынъ иши. Эй, алсувдыр, аьруьвлик пен шык. Алганынъды берсенъ, мен сени йиберермен. Ол болмаса, казынамды тартып алып, басынъды да туьйирменнинъ эки тасынынъ арасына салып яншырман. Аьллевшинге тесиктен шыккан кыйын ма? Ол мысыктай йылысып, туьйирменнинъ артына айланып шыгып, Серкебайдынъ атына бир тулык алтынын да артып минип йоьнеди. Ийттен яратылган ийт. Мынавы мени де алдады-ав. Алдады. Атлыдынъ артыннан яяв кувып болыр ма? Туьннинъ бир ортасында яявлап Серкебай уьйине етеди. Еттинъ ме? Еттим, онынъ артыннан еттим. Аьллевшинни оьзине бергенмен, оьзине. Неге, неге? Неге экенин билмейсинъ ме? Меним улым Асан аннан такыр ерди яяв келеегим. Атка минип келсин деп бердим Аьллевшиннинъ оьзине атымды. Солай бу куьнги де, бу кешеде Серкебай ман пишеси коьзлерин эрек каратып, уьндемей бир зат саклайдылар дейдилер. Халктынъ соьзине коьре, олардынъ эткен маскаралыкларын эш бирев де эситпегендей коьреди экенлер. Соьздинъ кимнен шыкканын ким билсин? Оьлен айтты, шоьп айтты, тыгырып юрген камбак айтты деп айтылады да. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Юсуф Сазаруковтынъ «Оны бирев эситпесин» деп аталган эртенгисин. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.